¿sabías que hubo cervezas mexicanas tan queridas que se convirtieron en parte del alma de sus ciudades, solo para desaparecer como un eco que se pierde en el tiempo? En este video, vamos a sumergirnos en un viaje nostálgico por 5 cervezas mexicanas que marcaron generaciones antes de desvanecerse de las hieleras, las tienditas y las cantinas. Estas cervezas no solo refrescaban, eran testigos de risas, charlas largas y momentos que definieron nuestra forma de brindar. Algunas te traerán recuerdos, otras te sorprenderán, pero todas te contarán algo sobre cómo han cambiado nuestros gustos y tradiciones. Quédate hasta el final, porque este recorrido está lleno de historias, detalles y un toque de melancolía que hará que quieras levantar un vaso por ellas. 1. Carta Clara, el latido de Yucatán en cada sorbo. Imagina una tarde calurosa en Mérida, con el sol pegando fuerte y el aire húmedo envolviéndolo todo. En ese escenario, pedir una carta clara era tan natural como respirar. Elaborada por Cervecería Yucateca S.A., esta lager clara fue el orgullo de Yucatán durante gran parte del siglo XX. Sus carteles amarillos, con una tipografía fina y elegante, eran una postal en bares, merenderos y salones sociales, como si fueran parte del decorado de la ciudad. Carta Clara no era complicada, una cerveza de cuerpo ligero, con burbujas suaves, un amargor apenas perceptible y un dejo dulce que refrescaba sin saturar. Era la compañera perfecta para el calor del trópico, pensada para acompañar sin robarse el protagonismo. La veías en cubetas de lámina sobre mesas repletas de panuchos, salbutes o un buen plato de cochinita pibil, en reuniones familiares, bailes de barrio o clubes obreros donde la vida se vivía sin prisas. Pero con el paso del tiempo, la consolidación de las grandes cervecerías nacionales y sus campañas masivas dejaron a Carta Clara en desventaja. Su distribución se fue reduciendo, y poco a poco se convirtió en un recuerdo atrapado en vasos grabados, carteles desvaídos y las historias de quienes la disfrutaron. Para los que la conocieron, Carta Clara es el eco de tardes lentas, con el ventilador zumbando y una conversación que no quería terminar. Para los que la descubren ahora, es la imagen de una lager hecha con el corazón de Yucatán, limpia, sencilla y eternamente repetible. 2. Potosina, el alma de la pausa en San Luis Potosí. En el corazón de San Luis Potosí, la cerveza potosina era mucho más que una bebida, era el momento de detener el reloj. Producida por Cervecería Potosina S.A., esta pilsner clara brillaba como un rayo de sol en el vaso, con una carbonatación perfecta y un amargor suave que limpiaba el paladar con cada sorbo. Bastaba entrar a una tiendita, sentir el aire fresco del refrigerador y escuchar el chasquido del destapador para saber que venía un instante de calma. Potosina era la cerveza del mediodía, ideal para acompañar tacos de canasta, enchiladas potosinas o cualquier platillo que saliera del comal. No buscaba impresionar, sino cumplir, refrescar y dejar el paladar listo para seguir charlando. La disfrutaban todos, desde obreros que salían de la fábrica hasta estudiantes que se reunían en la plaza, pasando por choferes y oficinistas que encontraban en ella un respiro. La servían en ferias, clubes deportivos y reuniones familiares, siempre con una etiqueta simple que gritaba orgullo local. Pero cuando el mercado cervecero empezó a estandarizarse y las marcas nacionales inundaron los anaqueles con campañas más agresivas, Potosina comenzó a perder terreno. La planta cervecera cambió de ritmo, y la cerveza que alguna vez fue sinónimo de San Luis se despidió en silencio. Hoy vive en la memoria de vasos empañados, mediodías frescos y una cerveza que sabía cumplir sin pedir aplausos, refrescaba, acompañaba y siempre invitaba a pedir otra. 3. Monterrey, el orgullo del norte en un vaso chico. Nombrada como la ciudad que la vio nacer, la cerveza Monterrey era un pedazo del norte embotellado. Elaborada por la histórica cervecería Cuauhtémoc, esta lager dorada era un clásico en las cantinas, billares y salones de baile de la región. Su sabor era directo, malta ligera, amargor moderado y un final seco que pedía cacahuates, botanas y una buena plática. No estaba hecha para robarse el reflector, sino para sostener el ambiente, como un amigo que siempre está ahí cuando lo necesitas. En un vaso chico, Monterrey reunía a todos, trabajadores de fábricas con el cansancio del día, albañiles con la ropa marcada por el polvo, choferes con historias de carretera y profesionistas jóvenes que buscaban cerrar la jornada con una cerveza.
La encontrabas en comedores de fábrica, clubes obreros y reuniones donde el aire olía a esfuerzo y recompensa. Era la cerveza de la pertenencia, del orgullo de ser del norte. Pero con los cambios en el mercado y la llegada de marcas nacionales con mayor alcance, Monterrey fue perdiendo espacio en los anaqueles. Su etiqueta, alguna vez omnipresente, se volvió un recuerdo lejano, guardado en la memoria de quienes dicen que antes había diferente. No era solo la receta, era el entorno, las risas, el ambiente de camaradería que la envolvía. Monterrey era, en pocas palabras, un brindis por la identidad norteña. 4. Mexicali, un puente líquido en la frontera. En la frontera del norte, donde el sol pega fuerte y las historias cruzan de un lado a otro, la cerveza Mexicali era un símbolo de unión. Producida por la Compañía Cervecera de Mexicali, esta lager seca, con un amargor más pronunciado que el promedio y un final breve, venía en una botella ámbar que la protegía del calor. Era la cerveza de los asadores encendidos, de los acordeones que sonaban bajo focos amarillos, de las reuniones que se alargaban hasta la madrugada. La pedían en bares de paso, salones sociales y casas con cocheras llenas de risas. Mexicali no solo refrescaba, era como una contraseña compartida por la gente de la frontera, un lazo entre dos mundos. Su distribución dependía de rutas largas y polvorientas y durante décadas fue un pilar en la región. Pero con los cambios de propietarios, decisiones logísticas y catálogos más compactos, Mexicali fue cediendo espacio a marcas con mayor inversión publicitaria. Hoy es una anécdota que se cuenta con cariño, la Mexicali que tomaba mi abuelo, la del asador de los tíos, la que enfriaban en la tina de lámina. Su magia no estaba en una fórmula complicada, sino en su conexión con el ritmo del norte, un trago directo, seco, con carácter suficiente para brillar entre la música y las charlas. 5. La Perla, la elegancia silenciosa de Guadalajara. En Guadalajara, la perla de Occidente, hubo una cerveza que llevaba el apodo de la ciudad con una discreción casi poética, la Perla. Producida por una cervecería tapatía, esta lager suave, con espuma blanca y burbujas finas, estaba diseñada para acompañar sin opacar. La encontrabas en fondas de piso ajedrezado, plazas con música de banda y comedores familiares de domingo, donde las risas y los brindis fluían con naturalidad. No buscaba ser la protagonista, sino hacer que todo lo demás, la comida, la plática, el momento, brillara más. La servían en bodas modestas, cumpleaños en el patio y bares del centro donde los músicos afinaban a media tarde. También era común en centros recreativos y clubes locales, donde el fin de la jornada deportiva terminaba con un vaso pequeño y un brindis sencillo. Con el auge de las campañas nacionales y los catálogos más reducidos, la perla fue perdiendo su lugar en el mercado. Desapareció sin hacer ruido, dejando tras de sí vasos grabados, anuncios antiguos y el recuerdo de una cerveza que estaba en todas partes sin alardear. Decir la perla en Guadalajara es evocar una mesa con botanas, risas contenidas, una tarde que cae despacio y el gusto de estar entre amigos. Menciones honoríficas, ecos de otras épocas. Algunas cervezas no tienen su propio capítulo, pero merecen un lugar en este brindis por la memoria. Mexicana Imperial, creada para salones elegantes y brindis formales, se despidió en los años 90. Monterrey Oscura, la hermana tostada de Monterrey, era la favorita en cantinas y billares antes de desvanecerse. Carta Clara Negra, una edición especial que aparecía en letreros y vasos, hoy es un tesoro para coleccionistas. Nevada, embotellada en Toluca, acompañaba comidas de mediodía y domingos familiares con su sabor seco y directo. Y Regia Extra, un orgullo regio de tiraje corto, resistió en tienditas y abarrotes hasta que el mercado la dejó atrás. Y así llegamos al final de este viaje por las cervezas que marcaron una época. Cada una de estas botellas fue más que una bebida. Fue un pedazo de nuestra historia, un reflejo de quienes éramos y cómo celebrábamos. Si este recorrido te trajo recuerdos o te dio curiosidad por estas joyas perdidas, déjanos un like, suscríbete y comparte tus historias en los comentarios. ¿Cuál de estas cervezas probaste? ¿O cuál te gustaría haber conocido? Nos vemos en la próxima ronda, con más historias para brindar.